Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ino ndiyo nthawi yabwino imene Mulungu akukomera mtima anthu ake. Ndi kulandireni abale ndi alongo pano pa Tiyankhuleni AMBUYE. Lero ndi Lolemba pa 4 March chaka cha 2024. Ndodziwa kuti ambiri tinali pa holiday ya amalitiri imene timenera kukhala nayo dzulo makamaka kuno kwathu ku Malawi, pakuti gulu lino timagawananso ndi anzathu amene ali m'maiko ena. Lero tili mu tsiku la namba 17 la mbindikiro wathu. Pajatu tikupita ku Yerusalemu. Pang'ono ndi pang'ono tikukwera. Pang'ono ndi pang'ono ndime ikutha. Pa masiku 30 paja, pa masiku 40 paja tsopano tikukamba zoti tatsala ndi masiku 23. Titha kutero kuti milungu itatu kutsogoloko. Kodi mayendedwe anu akhala otani? Msabata yoyamba Ambuye Yesu adatitengera mchipululu, Ambuye Yesu adatitengera mchigwa mmene Satana adawayesa, mmene Ambuye Yesu adationetsa njira zogonjetsera Satana. Nyengo yale ntipokhala nthawi yabwino ndi nthawi yoti tione kuti ndi ngodya ziti zimene Satana amalimbana nane. Tikumbukire kuti aliyense ali ndi mayesero ake, aliyense ali ndi mapendekero ake, aliyense ali ndi kufoka kwake kumene Satana amalimbana naye. Msabata yoyamba ija Ambuye chauta mwa mwana wake Yesu Khristu adationetsa. Sabata yatha we met the glorious Jesus, nkhope yowala. Ndipo takhala tikukambirana zochitika pa phiri paja mmene Petro mwachimwemwe ananena kuti zili bwino Ambuye kuti ife tili nanu pano. Sabata ino we are not only meeting the powerful Jesus, we are meeting the angry Jesus. Tikukumana ndi Yesu amene akuoneka kuti ndokwiya ndi zimene akuchita anthu ogulitsa malonda, anthu ochita chibwana m'nyumba ya Mulungu. Sabata ino tikhala tikusinkhasinkha zimenezo. Sabata ino tikhala tikuyendera limodzi, tikhala tikuona kuti kodi mpingo potipatsa Mulungu wachitatu wa nyengo ya Lenti, kuphatikizapo maphunziro akatukumeni, ukufuna kuti ku moyo wa uzimu makamaka mawu ake tisinkhesinkhe zotani. Ndimafuna kuti tiyambire kumapeto kwa mthenga wabwino, chifukwa tinamva kuti Ambuye Yesu atanena kuti nyumba iyi mutha kuyigwetsa, imene mukunyadira, imene mukuyiseweretsayi, nyumba ino, in fact Ambuye Yesu ananena kuti nyumba ino mutha kuyigwetsa, ine ndidzayimanganso masiku 3. Mkumva kwa Ayuda anamva ngati Ambuye Yesu akunena kuti tempile imene akuchitiramo malondayo, nde anayamba kulalata, nde anayamba kuyankhula, nde panatuluka zinthu zambirimbiri. Kodi inu mungapose makolo athu? Nyumba imeneyi makolo athu anatenga zaka 46 kuti imangidwe. Inu mungapose makolo athu kuti muimange masiku 3? Tikawerenga m'mauthenga ena timamva kulalata kwa Ayuda kuti ife tili nawo makolo oposa inu. Ife usatiyese kuti ndife ana opeza, ife ndife ana apatchire. Pati zichewa dzina zikuluzikulu zimene amagwiritsa ntchito mukudziwa bwino tikawerenga mauthenga ena. Komano Ambuye Yesu n'chifukwa chani akuwauza kuti nyumba ino mutha kuyigwetsa, koma Ayuda atanena mawu amenewa akuyamba kutafula. Ndimafuna tione chinthu ichi. Ayuda m'moyo mwawo anali ndi zinthu zitatu zimene amazidalira. It was a sense of their pride. Akang'ana zinthu zitatu Ayuda amaona kuti moyo wawo uli complete, moyo wawo wafika pachimake. Choyambirira chimene Ayuda amanyadira kwambiri, mpaka pano amanyadira kwambiri, ndi malo, land. Moyuda aliyense amauzidwa, amaphunzitsidwa, akamakula amadziwa kuti chinthu chimene akuyenera kuchiteteza ndi kuchinyadira ndi malo. Komano pofika nthawi anali kuti malo awo alandidwa. The Romans had occupied their land. Choncho chimwemwe chawo, choncho pride yawo inali ngati yonyotsola.
zinavuta kuti atakasuke anyadira bwanji malo amene Mulungu adawapatsa pamene Aroma awalanda, pamene Aroma ali pakati pawo. Chachiwiri chimene amanyadira kwambiri nde unali ufumu, the monarchy. N'chifukwa chake mfumu amayimvera. Tikumbukire kuti ndi aja adachita kunena kuti ife mutipatse mfumu. Mulungu adalenga anthu ali yekha mwini wawo, anthu ati tilibe mfumu. Amanena kuti ife sitikufuna mfumu imene mukuyinena kuti Mulungu, ife tikufuna mfumu yooneka ndi maso, kuti ifike nthawi yoti awapatse Saulo kufikira mfumu Davide ndi mafumu ena onse. Ndeno nthawi unali ufumu wa Israeli utagawikana kale pakati. Atamwalira Solomoni uja tidziwa zochitika pakati pawo polimbirana ufumu, Jeroboamu ndi Rehoboamu, ufumu unagawikana. Tsono chinthu chimene chidatsala chooneka ndi maso, chogwirika, cholozeka, choti iwo atha kuchinyadira, nde it was the temple. Choncho Ambuye Yesu pamene akunena kuti tempile iyi mungathe kuigwetsa, kunali ngati wakanda pa chilonda, wakuwalanda chinthu chimene iwo amanyadira. Kuli ngati munthu kamwina amene ali pa banja amanyadira amunawo, amanyadira akazi awo, kaifa nsembe kunyadira unsembe wathu, kakunyadira business yathu, kakunyadira chuma chathu, ena katimanyadira mafoni athu, kaena timanyadira moyo wathu, ena timanyadira zintchito zathu, ena timanyadira chuma chimene Mulungu adatipatsa. Whatever the case, Aida anali kunyadira tempile. Choncho Ambuye Yesu mmene anena tempile idzaonongeka, n'chifukwa chake zinakuyitsa kwambiri, n'chifukwa chake zinapyetsa mtima kwambiri, n'chifukwa chake analalata kwambiri. Komano there is a message beyond kuti tempile idzaonongeka. Pali uthenga oposa kuti tingoyang'ana kuti tempile idzaonongeka. Ambuye Yesu inu ndi ine afuna kuti tigwiritsitse chani? Ambuye Yesu amafuna kuti tiphunzire chani? N'chifukwa chake ndanena kuti tiyambire kumapeto kosinkhasinkha kwa mthenga umenewo. Tempile pokhala chinthu chimene amanyadira, Ambuye Yesu nkunena kuti ndidzachichotsa pakati panu, chimene chidzaonongeka. Amafuna kuwauza kuti zinthu zimene timazigwiritsitsa m'moyo muno, no matter what, zimayamba kusanduka milungu yathu. Zinthu zimene timayikirapo mtima onse, zinthu zimene timayikirapo nzeru zonse, zinthu zimene timayikirapo mphamvu zonse, kupanda kuzitenga bwino, zimayamba kusanduka timilungu tathu, timayamba kuzipembedza. Chidwi chimene timayika ku magalimoto athu, chidwi chimene timayika ku business yathu, chidwi chimene timayika ku ntchito yathu, chidwi chimene timayika ku ntchito yathu, timayamba kuchika pamwamba pa the ladder of our life, the ladder of our priorities. Mapeto ake timayamba kusandutsa anthu kukhala zinthu, timayamba kusandutsa Mulungu kukhala timilungu. Ambuye Yesu ponena kuti nyumba iyi idzaonongeka, nyumba iyi idzagwetsedwa, afuna titsimikizire kuti zonse zimene tikuziona pasi pano, everything that is will come to an end. Big business idzatha, nzeru zapasi pano zimatha, maufumu apasi pano taonapo maufumu ife amphamvu otchuka, maufumu azida zawo, maufumu amene anthu amachita kuopa kuyankhula, maufumu adatha. Taonapo anthu achuma m'midzimu amene pano amangomba m'manja nkumangoti pho, tidaliwo anthu ife, zinthu zimatha. Taonapo anthu amene amamenya mpira kunja kuno kuthamanga kuja kosagwirika, ena nkumati adadya mpepo, pano ali kuti ngati sadamwalire pano ndi mbiri chabe. Taonapo m'midzimu mukutchulidwa anyamata odziwa kumenya, anyamata odziwa kusowetsa mtendere, pano ali kuti ndi mbiri chabe. Chilichonse chimene timachiona pasi pano, ngati timachigwiritsa ntchito mwa ubwino, ngati timachigwiritsa ntchito molakwika, chimenecho sichidzakhalapo mpaka muyaya, zidzatha, zidzagwetsedwa. Ngakhale titachita makani chotani, chimenecho tisamayiwale. Choncho Ambuye Yesu pamene akuwaonetsa Afarisi amenewo, akuwaonetsa Ayuda amenewo, akuwaonetsa anthu okhulupirira nthawi amenewo, akuyankhulanso ndi inu, akuyankhulanso ndi ine mu nyengo ino ya Lenti, kuti pamene tikupemphera, pamene tikusala, pamene tikupunguza, pamene tikuchita ntchito zachifundo, tikumbukire kuti tsiku lina moyo uno udzatha. Tsiku lina tidzafika pa mtherankhani, tidzanena kuti tetelestai, monga ananenera Ambuye Yesu, it is finished.
It is completed. Zonse zidzatha. Ndiye tiyang'ane moyo wathu wa nyengo ino ya Lent. Tikukhala in mind kuti chilichonse chimene chilipo chidzatha. Nanga bwanji lero pofika tsiku la 17 tikugwiritsitsa zovala pamene tikudziwa kuti kunja kuno alipo anthu ena akuyenda bunobuno, pamene ife tili ndi zovala zoti timachedwa ku chechi tikusoweka tipange match kuti ichi chilowerana ndi chiti. Bwanji sabata ino pozindikira kuti zonse zidzatha, chimene chidzakhalepo ndi chikondi, chimene chidzakhalepo ndi chikhulupiriro, chimene chidzakhalepo ndi chiyembekezo, koma mu zonsezo zopambana ndi chikondi. Bwanji mu sabata ino mwadaladala ndinyamule zovala ngakhale zimene ndimazikondazo ndikagawane nawo amene akuzisowa, osati tikagawe ngati kotayira. Ena timachita ntchito zachifundo ngati kotayira, kutenga zovala zonyenyeka, zovala zimene tidayika mpiro, zovala sapato zimene tidayamba kupondera, zimenezo ndio kapatsa anthu titanyamula ndi mphevu zomwe, ndi sikidzi zomwe, ndi nkhufi zomwe. Ayi, take your best things, give to those in need, knowing that zinthu zonse zidzatha. Zakudya zimene tikusalazo cholinga chake sinde kuti tiseve, kuti malo moti ufa ukanatha masiku 10 utulupe ufike masiku 30, zimene tikusungazo tikathandize iwo amene akuzisowa. Potero tikhala Yesu wina kwa iwo, potero taonetsa nkhope ya Lenti kwa iwo, potero tikhala tikutulutsa zinthu zimene tazisunga kwambiri mzinyumba mwathu. Remember, the anchor theme for this week is Izi Zitulutseni Muno. Ambuye Yesu akutikodola kuti we should value people before money. Ambiri we value things. Nde anthu timagwiritsa ntchito, malo moti zinthu tizigwiritse ntchito zitutumikire ife ndi anzathu, ife tayamba kugwiritsa ntchito anzathu. Zonse zimene mukuzionazi zidzatha. Akazi anu adzatha, amuna anu adzatha, usembe wanga udzatha. Inde timanena kuti ndi wansembe mpaka muyaya, komatu moyo wapasi pano is only temporary. Paulo amatiuza tikawerenga makalata ake osiyanasiyana, makamaka kalata yolembera Akorinto, zinthu zonse zidzatha. Be good towards others. Remember to share. Komano Mulungu akazichotsa zinthu zimene zili pakati pathu, ife tikamugwiritsitsa, ngakhale pamaso pa anthu zimaoneka ngati zatha, ngakhale pamaso pa anthu zimaoneka ngati zachotsedwa, amazibweretsa zimene zimatipatsa mtendere koposa kale. Akazichotsa zinthu zija, Mulungu amafuna kuti tiphatane naye, amafuna timuzindikire. Zinthu zimene zinachoka pakati pathu, kandi ntchito, kandi moyo olimba, kandi chuma, nkusauka kwathu momwemo, nkulira mwathu momwemo, tikamphathira Ambuye, tikamusiyira Ambuye, adzatipatsa mtendere umene tikadakhala nawo zinthuzo zilipo. Ayuda anali ndi mtima odziyenereza, Ayuda anali ndi mtima oona kuti iwo afikapo. N'chifukwa chake nkhani imene itisinkhasinkha kwambiri mawa, n'chifukwa chake tikuona kuti anali okonzeka kuchita zinthu zimene iwo amadzudzula ena kuti ndi zoyipa. Amadzudzula Ambuye Yesu kuti mukudya ndi anthu okhometsa msonkho, ndi mahule, ndi anthu osasamala za Mulungu, yet iwo anachita the very same act zimene anthu amene amadzudzula amapanga. Anachita chani? Amachita malonda nyumba ya Ambuye. Mawa tikhala tikusinkhasinkha kuti n'chifukwa chani Ambuye anati izi zitulutseni, nanga ife titulutsa chani mu nyengo ino ya Lenti. Koma ndimafuna kuti pamene tikuusa ndi kupumula mdzulo buno tidzifunse mafunso awiri atatu awa. Choyambirira, ndi malonda anji amene ndikupanga m'Chikhristu changa? Ndi malonda anji amene ndikupanga ndi moyo wanga wauzimu? Mbuye wanga ndi ndani? Mbuye wanga ndi ndani? Ndi ndalama? Ndi business? Kodi ndi Mulungu wa moyo? Ndipo ndimakhala ndi attitude yotani tikalowa nyumba ya Mulungu? Yozindikira kuti Mulungu ali pakati pathu, kapena ndimathandizira ena kuti alephere kupemphera bwino? Ambuye Yesu
kunena kuti zonse zidzatha. Funso lotsiriza limene ndimafuna tisinkhesinkhe tsiku la lero. Timazindikira kapena tikamakhala tikuzindikira kuti sitidzakhalapo mpaka muyaya? Ngati ndi choncho, tikukometsa bwanji dziko lapansi? What are we doing to improve the lives of others with the privileged positions that we have, with the privileged influence that we have? Tapempha Ambuye tsiku la lero, poyamba atithandize kuti Mulungu uno mukutikodola kuti tisinkhesinkhe tanthauzo lenileni la Ambuye wathu Yesu Khristu, la Chikhristu, komanso la chikhulupiriro chathu. Tayenda inde kuthawa mayesero, tayenda inde kuona nkhope yowala ya Ambuye Yesu, koma msabata ino tikufika pa thima pachimake penipeni pa nyengo ya Lenti, pamene akufuna titulutse zinthu zoyipa m'mitima yathu. Aliyense payekha apange plani kuti atulutsa chani. Ndikadakonda kuti tikamakafika loweruka tidzalandire maumboni oti ndalandira sakramenti lakulapa, ndapanga resolution yonena kuti sabata ino ndifuna kukhala woyera mtima. Ndizotheka makamaka pokumbukira kuti zinthu zonse zidzatha. Pemphero kwa alonda anjelo athu. Inu mlonda wanga, anjelo a Mulungu, ndikupemphani kuti mundisunge, mundireretse kwa zoyipa zonse. Za mzimu wanga ndidzathoperanganso. Amen. Ambuye akhale nanu. Madalitso a Mulungu amphamvu zonse, Atate ndi Mwana ndi Mzimu Woyera, akutsikireni ndi kukhala nanu nthawi zonse. Ndikufunireniso abale ndi alongo madzulo opambana ndipo osatopa pochita zabwino. Izi zitulutseni muno. Bye.